Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Lower Tarapung APHLC local committee atum pen pherangke amei kangni pon. To neli abang neli ahin pen kaningjedun kangtung ba nelitum APHLC atum pen kaningjedun kangtung abang ke lalo dak local, non ke local pu nangkoklo, ladak local committee atum aphan kachiningridun kangtung abang ke lahelo. Athema kedamtang alanglitum keklem mesen pusi chipulo, setame nelitum kachethekdun long, nelitum APHLC atum kethekdun long abang ke kechok damde do, kele damde ta dolang. Dolang pu adim abang ke lalo. Non asontin a-scheme nangle setame alanglitum BJP pusi chekrong-et. Setame laso BJP pu chekrong-et pu setame la atum atok anu kedo atum setame Karbi arat pu atum an abang ke bang ilitum aphan nangchorung nangchojar pu setame ilitum ne chingdidun nangne lapen ining bidun pen ilitum labang nangkethan nangkemo pen ke ining bi pen itum akaprek lutdun nangne, ilitum ke la longri longpat kachesong labang ilitum a J I Kathar ilitum aphan Sixth Schedule aron abang nang-ot pithip, ilitum aphan abang nangchesong pipeme apotsi ilitum aphan arjap pithip apotsi ilitum ta alanglitum along ilitum ta arjapdun thip nang. Lapen ke ilitum alanglitum ekejapon aling ilitum setame dodun nang. Lasi neli ilitum Karbi arat atum aphan neli jasemet kachiningridun kangtung ke lahelo. Non amat ke nelitum ladak PF pen ke nelitum ke APHLC ke dothip lang. Lapen nelitum non kesungji pu angring kedo pu ke lake nelitum amonit kali. Aphrang ke nelitum along nangdodun setame alangli ke Divin Bey anatthusi min kedodun. Lasi nelitum along ke thangta alangli along, alanglitum ke alangli along pen nelitum kacherapdun ave. Lasi amen ta neli nangsung lorji, alangli ke nelitum aphan aphrang ke nangjaponlo setame lapu lapu apotsi nelitum aphan ke alang ke nangkakangbom. Amatsi non abang ke nelitum ta ningjangje alamlo, alangliphan ke amen sungdetpo. Rajiv Bey ke alangli ke amena aphansi ale kechiri, athema rat aphan le ale kiripi kali. Amena avan an van aphansi ale kechiri. Lasi nelitum ke lason abang ke kroikre, athema rat aphansi karjap pote rat aphan arjap pithip peme nangji. Nelitum aphan nangjaponji pote nangjap pipon peme nangji, alangli ne tomon vang aling ra ala ta lo along arpik ason ra ihi krepdun ring, ihi krepdun ring ke nelitum ke kroikre, nelitum ke dothipji. Nelitum ke la upper lower setame nelitum labangso APHLC ke nelitum ke dothip lang, non amat ke nelitum ke thangta ning aklong pen ta mathadun thapthe sundunde. Ante la non la kesungji pu Rajiv Bey abang ke APHLC along aphrang kopine arpu do pulo ma? Thang arpu ta ave. Aphrang ke alangli ke abang ke hala Divin Bey alongsi kam klem, lasi nelitum aphan organize lo, nelitum alangliphan Divin Bey aphan pahaidunlo, Divin Bey abang kopilo ma pote inglong arat aphansi neli ta karjap kachesong pu peme, alangli vote abang ke BJP atum along chojordetlo. Nelitum alangliphan chopahaidun pen ale thangta ave, ante non puta nelitum aphan lapusonsi nelitum aphan nangmoi ponbomlang setame nelitum ke APHLC luttanglo, luttanglo, nelitum ke lutlelo. Akaprek ke lutlelo. Te la non la APHLC atum angbong pen non la Rajiv Bey chot ma, ma akaprek amonit dolang la non kesung? Akaprek amonit ke ave, theklonglelo, arjulonglelo. Ta la Rajiv Bey abang ke nelitum aphan organize bomlo, setame nelitum abang ke chingvaisi koson ma pulo, non nelitum chingvai la abang ke nelitum ke sunse pu abangsi chingvaidun rong. Athema nelitum ke la emena apok aphan ajoine ke sunse, athema rat cholong rap rap nai pusi nelitum ke non ke arjap thiplo. Pini labangso abirta achatai kelangdun aphan akero si pilo, nelitum Lower Tarapung APHLC nelitum pi apotsi pini lapuson chingrum nangkok ma pulo tangte, nelitum kedamtang social media along nelitum Tarapung arat atum kaprek kaprek asong along kachingbedun pusi chethangpik apotsi nelitum pini ahok kalima kalang ma pulo tangte, nelitum dun ma dunde ma pulo tangte, nelitum pini ladak nelitum aphan nangtheklongdaklo, neli a-president lo, lapen lapu a-secretary lo, lapen lapu nelitum klemrappet ladak Lower Tarapung along nelitum klemrappet atum anlo. Apotsi nelitum Karbi Anglong arat atum nelitum aphan manghu nangne, nelitum Tarapung, Lower Tarapung arat atum aphan non kaprek a-party dun-etlo pu nelitum aphan ning bi nangne. lapen sar atum an sitame si nelitum ahok non kevangji MLA lapen MAC an tame nelitum ahokpet pensi nelitum chesong piji lapen nelitum ahokpet pensi nelitum klem piji. APHLC nelitum inglong akhei akachinghon, kachesong akehai ilitum asarlo J.I. Kathar nangkejapon kemepik pen apotsi nelitum alangliphan akikroi, alangliphan akikroi nelitum kethirklong pen apotsi nelitum pini lapuson nelitum tongsekot pen sitame nelitum chingrum pensi nelitum labangso achatai along nelitum vang nangkoklo. Lapen nelitum aphan, nelitum aphan bang jong hele nelitum aphan nangbei sitame nelitum ke pini ahokpet si nelitum chethan pondaklo. Nelitum aphan nangbei le jong he sitame nelitum ke kaprek aparty along ke nelitum ke dundelo. Lapen nelitum aphan lapuson adak nangkejok amonit atum vangpikji. Sitame pini neli media angno neli ningjedaklo, nelitum aparty ke nelitum ke dunde. Lapen dun tahai komane sitame halahai abang ke nelitum aphan, nelitum amen kachior dam atumlo. Sitame nelitum pini media angno nelitum ningjedaklo. Apotsi nelitum secretary lapen neli lapen ladak kedo-an amembers atum an aphan sitame nelitum ke ning isipet lapen nelitum ke ahok keklemji atumlo lapen nelitum ke pachurere rong asor aphan tame lapen nelitum ke ave do pusitame nelitum chethan pondak. Apotsi nelitum labangso asong haihe tik ke nelitum sitame APHLC pen nelitum chirirelo. Si secretary ta do lapen kaprek la nelitum aparty tame do, si alanglitum pen tame pithan nang, si neli pen ke la-an helo. Acha, neli nang-arjulang nangli, kedamtang apor ahut ladak Tarapung, Lower Tarapung a-PS pen asonsi surrender dam pinang an bang 60 pu do, halatum ke ante APHLC det lapulo ma, mate ini nanglitum along arpu kave atum pu jalo? Labang ke nangli nang-arjutangdetlo pu nelitum ahoklo paklar nangkokpo. Si ahoklo hadak bang 60 pusi kedam pachethanglo. Sitame kisiman amonit atum members atum inut banghini dun. Sitame nelitum amonit si bang 60 kedam pu abang ke lake nelitum tame chingnek detlo. Nelitum amonit amembers halatum abang amembers avedet pensi alanglitum ke kedun. Anke nelitum ke chelanglo apotsi theklonglo he. Sitame alanglitum abang ke hala BJP amonit atum masi hala dak che-surrender dam. Sitame dengdedet bon nelitum tame hala Tarapung apherangke abang kali, hala Taraji post pu along nelitum ta che-post dunlo, lapen nelitum amonit kali pusi hala dak nelitum ta chepu dunlo, apotsi hala dak CM ta chinilo bon, rat hala dak atum si adak nangchojoklo, apotsi APHLC atum hadak thirklong lang pu Tuliram sir alangli chinidet bon, apotsi halatum aphan deng sitame photo abang kupkedetlo. Apotsi la nelitum tame ning aronglo, sir Tuliram Ronghang aphan tame nelitum aparty dundedet sitame BJP amonit hadak kedam pen hala dak ta chinilor, Tuliram chinilor pen apotsi hala dak photo ta kupkedetlo pusi nelitum arjudunlo. News report, NE Hills Live.